barushinze mushiki wanje aruka kurushinga barushinze umunsi umwe na Fanny lavine aberuka kugira ubukwe noraske na Fanny lavine bose ndakabatuye nari nagateguye mbere nzi ko nzona kabaririmbira ariko ntivyakunze ko nshika no mu bugeni biva ukaririmbira nde nande Fanny lavine na noraske kubadida aho nyene mugabo kubera yagiriye ubugeni umunsi umwe na mushiki wanje nanje nije novuga umwana mukuru nariko ndiruka n'urubanza umva ntivyakunze ko nshikayo ariko twaravuganye kuri telefone naranamuterereye yego umva aho nyene abadukurikirana twaye vibe waraterereye Fanny lavine mu bugeni bwawe na noraske uri ex yo Fanny lavine wewe warasaze wewe byaragucanze ndifuza kumenya mugikundana na Fanny lavine okay reka nihorire ego reka Kazwa TV, we want the words, the solution of all truths. Fanny lavine n'umwana niyorutse mu bikorwa twakoranye byinshi mu bikorwa ariko ivyo vya X nawe sinzi bikuye kwe urabona narabonye amafoto kera ukiri kumwe na Fanny lavine narabonye amafoto kera ukuntu wamwinjije muri filme kandi mwarakundanye mvuze gutyo no bambeshega basha nimigeze kuja mu rukundo basi n'umwanya muto bon jene baza ko twakorera kuri filme sivyo kubera ivyo abantu nta bantu bankana mu bisanzwe abantu bose iyo bari bakorana baba bafitaniye ubucuti canke urukundo hagati yabo kuko abantu badakundana canke batumvikana ntibashobora gukorana ibikorwa so ibisigaye navyo nibaza ko ari amahoro umva nasoye filme yitwa umunsi mubi iri kuri YouTube yanje ya River Hot igenda muyirabe ibindi kapitene mu mwihoze murazi ko afite amajambo menshi yes ndi kumwe n'umwe mu bantu bandika filme nziza mu Burundi ndikuno ba acteur ba mbere twemera mu gihugu cacu cy'u Burundi n'umu acteur akongera kandi adufitiye kandi kanu gashasha ariko imbere ko ndagashigako je ndabasavye abadukurikirana manze ntebe kuri aka kanu ka Fanny lavine kuko yambiswe impeta wabibonye congratulations to Fanny lavine ni ibintu byiza cyane gushinga urugo n'umugisha ni ikintu ciza caturyoheye urugo rwiza ndabifurije urugo ruhire yego ariko we ntivyakunze ko mwubaka urugo na Fanny lavine ariko singoma ndaguteranye n'ujya mu sohokana ndamuzi ari hanze no mu diaspora ariko reka tugaruke kuri Fanny lavine umuzi gute Fanny lavine imvura iraguye ihava itunyagira utaranarangiza n'ikiganiro umva kaninywera gafana Ladies and gentlemen uno munsi ntamvana ngaha anye numwe mu acteurs twemera cyane mu Burundi reka tumanze tugaruke kuri filme ziriko ziraba muri uno mwanya mu gihugu cacu Burundi turabona yuko abarundi mwamaze kuri karisha bavyita kuri karisha gukomera kuzikenyera zikaguma muri filme turi ko filme z'abarundi zifise quality zisigaye zisa neza cyane gose muri uno mwanya mwipanze gute muri filme duhere ngaho nyene abarundi kuko ndakubonye wewe niko ngomba mbonye Kanumba ngomba mbonye Ray muri Tanzania mwipanze gute abarundi kugira ngo twadomine na babantu bari anye baba banyi dufise mu batese murakoze cyane aho rero niho ubushize mu kibanza cy'wanje rero uvuze ibintu by'akazi dukora ni navyo vyatumye mudutumira mu kiganiro hapo ni sawa ireresi mu gihugu cy'u Burundi rikiratera intambwe cyane kuko uyu munsi hatandukanye cyane na kera tugitangura bisigura ngo hariho benshi bamaze gutera intambwe muri bino bikorwa kandi gushika uyu mwanya novuga ko isoko ya filme isigaye kuri YouTube cyane canke Facebook n'abantu babikurikiranira so turiko twiga strategy utuma duha abantu ibikorwa bitabarambira ibikorwa vyiza cyane komsa barabizi ko twe tutazuyaza iyo dukoze tuba dukoze filme narayensohoye yari maze imyaka 2 itarasohoka haro n'izindi nakoze zitarasohoka nifuza ko ndazisohora zihere zive mu nzira zimaze imyaka itari mike uti niye mpamvu yatumye ziteba narakoze ndazigira ama stock ncanja mu bindi bikorwa bitanyorohereje byo gutunganya company yanje Hidden Talent so sinabaye nkironka neza kanya ko kugira ngo ndazishire ku mugaragaro
kuko wasanga akanya ko kuzikora katambana kanini kubera ibikorwa byinshi nako ndatunganya so umva na stock y'amafilme nari mfise ndiko ndasohora kugira ngo amvire mu nzira y'ibikorwa bishasha no kuvuga ibikorwa bishasha bigiye kuza ari byinshi barabe iyo umunsi mubi naho yari maze igihe kirekire narayiteguye mugabo uno musi yashoboye gusohoka iri kuri YouTube yanje ya River Hot yashoboye gukinirwa mu bihugu bibiri mu Burundi no muri Canada urabona ko hari abava Canada bakaza mu Burundi bakava mu Burundi bagasubirayo ni igikorwa kitoroshe ni filme nziza cyane ivuga ku buzima bw'umunsi mubi mbe umunsi mubi niki ndaza umuntu wese mu buzima aragira umunsi mubi canke mwiza bivana n'ivyo yahuye navyo kuri uyo munsi so filme yitwa umunsi mubi bivanye n'ivyo nahuye navyo kuri uyo munsi Kubadida abarundi n'abantu bava muri Canada uravye iyo filme guys ukora nkurikirana ushobora kubona ubuzima bwo mu Burundi kora n'ibindi bibera muri Canada iyo filme ndamaze kuyibona kandi iraryoshe cyane muntu uriko dukurikirana simbira ku rubuga rwa YouTube wandike umunsi mubi uraza kubona filme nziza cyane narenda kubaze watubwiye ko sama filme menshi watubwiye ko tufise n'izindi filme ziko zirandikwa nta filme izo birimwo Fanny Lavina tuzobona birashika bientôt tukazoyitegurana kuko nta kabi n'umwana twibarutse mu bikorwa vya cinema twakoranye byinshi bishitse tuzokora n'izindi nawe nta kibazo ex wa Fanny Lavina ex bisigura icyo majambo yose numukobwa abadukurikirana mumfashe gusigura ex numukobwa mwakundanye cyangwa ubundi mwakundanye mutakiri kumwe abadukurikirana jewe no kuri kwimana mu bimenye namuzanye umu ex wa Fanny Lavina mwarasoka mana yanje uyu mugabo rero mana we ayiwe tuzona bica bo mu bisanzwe uvuga ngo ex wa Fanny Lavina jewe igihe namuresha se wari uri ayo majambo wakuye naho nzi ariko twarabonye amafoto muri kumwe amafoto ndi kumwe na benshi kuko turi mu bikorwa nibaza ko iyo abari byose ndafisa n'amakuru narigeze kunana uri kuramusoma Fanny Lavina oya mbwira premièrement ariko akina neza filme Fanny ni bon numwigeme yitanga cyane kuko uravye izi filme z'amaseri zirarusha cyane utari umuntu yitanga ntavyo woshobora so aragerageza arakora cyane yego cyane Fanny Lavina kabariko arakurikirana kino kiganiro wowe nka ex wiwe niki kintu umubwira ko aheruka kugira ubukwe bye uyu mugabo sinsubira kubaza Fanny Lavina basi oya icara hasi sinsubira kumubaza namvuri hari umviriza niba badumutaka ari zana umutaka tubandanye kuko je ndakene terura zana umutaka sha ntumvana ngaho utambwiye makuru ya Fanny Lavina bina no laski baheruka kugira ubugeni no laski aratwika baheruka kugira ubugeni navuze nti ni vyiza cyane kuko ni ntambwe idasanzwe abenshi ingo hagarari cankino ushire ndani okay ntikizibira kamera oya ni sawa raba muri kamera ko kitazibiye iki kiganiro gitegezwa kuba kandi kikabandanya ibintu bimeze neza cyane zombi munzanire neza muri kamera jewe ndakine kumenya byinshi sinsubira kumuvuga izina ewe Noraski umbabarira ukaburi inyuma ya kamera Noraski n'umujama ariko arakurikirana kino kiganiro sivyo Noraski no munsi nazanye ex wa Fanny Lavina kandi je ngoma ndarivuga Fanny Lavina rero mwarakoranye filme wabonye acting gute muri filme bon ushaka ko mbandana interview ja mu bikorwa by'iwanje byatumye ntumira yego cyane ataruko zimya kamera bavyumvise ko nasohoye filme birakwiye yego none reka tugaruke rero muri filme nyezina tugaruke mu filme z'u Burundi ariko mvuze Fanny Lavina kumengo cugira ishavu hari ibintu wamusavye akakanya avuga Sandindo w'Imana kuko agomba sohora filme y'amahasa 3 n'ibintu bitamenyerewe yakinye filme y'amahasa 3 yaruka kubakorera yitwa Sanita y'amahasa 2 ubu agiye kwazanira y'amahasa 3 nivyo bigezweho kandi Sandindo w'Imana yes vraiment guys gusora indirimbo yitwa Niko Huru ego ni indirimbo heruka gusora ariko umuntu ariko aradukurikirana amenye yuko
nawe turi kumwe ngaha anye narabonye ikintu narasomye urusaku rwarashikiriye aho ndati umuji ari muri studio uriko uraririmba uriko uradutwika uriko uraririmba yego uriko urakora music ndiko ndakora music vuba cyane ngiye gusohora album yanje yitwa ubudasa album babe barayitega rimwe indirimbo zidasanzwe nyinshi zivuga ku buzima nka bwose bw'umuntu abamwe canke ubuzima bwa misi yose butugize content nani ibice nka 90% n'ubuzima tubayemo ubuzima butandukanye hariho nandi makuru mfise yuko harimo indirimbo z'urukundo sivyo yego harimo indirimbo z'ubugeni abantu ubugeni amaso yanje yashimiye wewe umutima urakwemeza kugiye kuba mama nanje nkaba papa tukarera abo tuzibaruka na mpamvu nimwe izotuma memuka kwisezerano n'aya mpanuro yo mu mahigwe no mu marushwa aho si ndagatuye abubakanye bose abarushinze mushiki wanje aruka kurushinga barushinze umunsi umwe na Fanny Lavine aberuka kugira ubukwe noraske na Fanny Lavine bose ndakabatuye nari nagateguye mbere nzi ko nzona kabaririmbira ariko ntivyakunze ko nshika no mu bugeni biva karirimbira nde nande Fanny Lavine na Noraske kubadida aho nyene mugabo kubera yagiriye ubugeni umunsi umwe na mushiki wanje nanje nije novuga umwana mukuru nariko ndiruka n'urubanza umva ntivyakunze ko nshikayo ariko twaravuganye kuri telefone naranamuterereye yego umva aho nyene abadukurikirana tubaye vibe waraterereye Fanny Lavine mu bugeni bwawe na Noraske uri ex yo Fanny Lavine wewe warasaze wewe byaragucanze guys abantu mudukurikirana mwumvise indirimbo yari yifuza kuririmba mu bugeni bwa Fanny Lavine na Noraske ariko ntivyakunze kubera iki yari afise ubundi bugeni bwa sister wiwe sivyo nari kuririmba nkabaterera akaririmba kuko je ndakunda abantu bashikije amasezerano ego cyane reka tugaruke mu buzima bwa filme zo mu Burundi tugaruke muri filme nyezina mu Burundi uko bimeze muri no mwanya ndabona ko kwasoka amafilme menshi hari nabandi babikora kera ariko muri no mwanya batikiko barabikora ndashovuga nk'iwuriro TV barakora kera ariko muri no mwanya nta filme zabo turiko turabona biriko bifira he bon filme ni ibintu periodique bigira igihe rero iyo utari kurahindagurika ngo utange ibikorwa biri ku mwanya tugezeko ariko usanga wacitse intege bigasaba ko umaza gufata akanya ko gutegura ibikenewe ibigezweho rero ntibisigura ngo babihevye canke ngo barusha ahubwo bariko bigindi strategy bakoresha kugira ngo batange ibintu bihinyanyuye kurusha ivyo baba bariko barakora ego cyane ko waje no mu muziki urana waje no mu muziki waje gutwika waje kurimba ka R&B hari ibihangange byinshi mu muziki hariho ba Big Fizzo hari ba Atubwiye hari ba Dramati hari ba MB Data nene uyiteguye neza wateguye n'amasasi n'amabombe kugira uhangane nabajya abantu jewe nta muntu twohangana sinavuga ngo nje guhangana n'abantu kuko twese tuba turiko duharanira guteza imbere umuziki wacu mu Burundi ahubwo mbanje gushigikira kugira nanje ico nterereye muri rwa rugamba rwo gukundisha umuziki wacu abene gihugu b'abarundi bamenye ko impano mu Burundi zihari ntibagume baha agaciro gusivya mu mahanga ariko bamenye ko abarundi natwe dushoboye umva nta uhangana n'abavukanye ahubwo murashigikirana mugafashanya mwese kuko urugamba ruba ari rumwe ego cyane none reka tugaruke kuri vya bindi je mumbabarira abantu muri ko dukurikirana ndifuza kumenya mugikundana na Fanny Lavine okay reka nihorire ego reka ndamuhe mikro mugisokana na Fanny Lavine nibihe bintu wabone ko Fanny Lavine adakunda mu buzima bwiwe kubadida igero giseva none wowe ivyo bakubuza nivyo uzana Fanny Lavine n'umujama na Noraske n'umujama nawe uri umujama ntamwo rero ntamwo jewe album yanje zobegezwe n'indirimbo zishika 10 kubw'ivyo izo ndirimbo 10 zose zizosohokera umunsi umwe vuba cyane bavyitege ndabaha urutonde rw'ingene bizokurikirana n'ikibanza nzozishirira ko ku mugaragaro
rero bitega ibintu bikomeye biryoshe kandi umuziki je ntabwo ndawukoze ngo nuko no munsi numva nshatse kuwukora kuva nkiri umwana mutoya umuziki yari passion yanje cari ikintu numva ko nzotegeza gukora ndonse uburyo bwo kugikora ariko natangiye gukora filme ari nazo zashoboye gufatisha avant y'umuziki kandi bica bituma abantu bazikunda cyane ncamanza ndazibaha ku bwinshi so umuziki nawo no munsi navuga ko yari hidden talent impano yari inyegeje uno munsi shakije habona hari abantu baguma bumva ndiko navuga Fanny Lavina bakuma bibaza ati none kapiteni no musiko ariko navuga Fanny Lavina sana nibiki ntibamenye yuko usigaye ofisi yindi baby baby so bastazi ku ofisi yindi baby Sandy no mwigeme mwiza winzobe quand même je souligne winzobe ateye neza kandi mu diaspora umu diaspora twika cyane rero ndifuza kumenya umuntu atazi ikintu na kimwe kuri wowe na Sandy atazi ingene Sandy ingene mubanye we na Sandy no mu diaspora ari hanze nibiye bintu Sandy adakunda mu gihe abari hanze y'igihugu adakunda yuko ukora mu Burundi jewe ibibazo mashaka ntaco baraza baragerageza ko mvingene nishura wowe ivyo kumbaza no manzo ndamukirize kwanza Sandy kuri kamera muramusi deka ndamuramutse nabandi bose bariko baradukurikirana ya hama ikibazo za kumbaza kitagize kidatumbereye neza kuri jewe je nca nishura ibindi bon Sandy uvuze ati ni giki wamukundiye ni kiye kintu wamukundiye Sandy gushika kuri uro mwanya nta jambo na rimwe nubu mukanya nagusanze mu modoka ndakwakiriye mu kiganiro uri kuvugana na Sandy sivyo wamukundiye ujya mu demo mutama Sandy ucambere aritanga cyane gituma muhebana na Fanny Lavina ugerageje kuraba ingene ava Canada akaza nka kabiri mu mwaka gukora ibikorwa ashikiriza abafana nubwo abafana usanga atari bose bashimishwa n'ivyo umuntu abari karakora ariko icambere novuga ko ndamukundira cyane aritanga muri ibi bikorwa vya cinema n'umuziki wiwe wa gospel ego bwitange n'ikintu kidasanzwe mu gikorwa uri kurakora ya ikindi naco aciye bugufi kandi aritaho gushigikira impano zitandukanye aratse ko ari abantu afasha mu byo kuririmba n'ibindi arafise impano yo gushigikirana no gufashanya yes reka tugaruke Happy Liver mu gihugu cacu cy'u Burundi hari ibintu byinshi navuze insaku nyinshi reka ndazivemo reka rero tugaruke mu gihugu cacu cy'u Burundi Happy Liver aba mu gisagara cya Bujumbura turamuzi je twama twahuye ari mu modoka nziza Happy Liver kuko utama lift uri mu modoka ga Happy Liver bibikura kuko wone utanga lift muzee je ndiko ndagenda sindaba ku ruhande ndaba imbere iyo ndiko ndaja kugira simpave ngonga umva rero utari mwibarabara hagati sinokubona kubera sindaba ku ruhande yes niye quartier Happy Liver akunda cyane gusumba ni ma quartier muri centre ville mu gisagara cacu cya Bujumbura bo je novuga ko ta quartier nimwe ntarabamwo quartier nyinshi maze kuzibamwo ama quartier yose ahantu hose hakubera heza bivanye n'ico uharonkera canke wafungurira ndavuga mu Kamenge Ngagara mu Gihosha mu Bwiza mu Micyopo hariya mu Bwiza mu Kamenge harakabenzi turabizi mu Bwiza y'Ikiriri niye quartier Sandy akunda cyane iyo aje mu Burundi madame wawe kenshi akunda gushikira Miroir oya ikarti akunda aba rifise vibe irimwo usanga ibintu byatwise Kamenge yagiye kujya kabenzi for sure aragakunda cyane gose akabenzi ego cyane hari abakinyi bakina filme mu Burundi tugaruke muri filme abakinyi bakina filme uvuga ati je bano bakinyi barakina neza barabyifatamo neza muri filme batanu twagiye wa mbere ndashaka abakobwa babiri oya abakobwa batatu n'abahungu babiri umuhungu wa mbere agira iki akina filme neza kabisa ukavuga ati uno mujene arabikora neza uwa mbere Tobo Boy Happy Liver Liver Boy kubadi ndayishize kuri nimero ya mbere nanje ndakwemera musaza uwa kabiri agira iki akina filme neza uri kuraba amafilme y'abarundi ukavuga ati uno mujene arabizi uwa kabiri reka mvuge muri rusangi bose baragerageza kuko filme ni ikintu kiruhisha
ya iyo urinze ubona umuntu yakoze ireresi akayirangiza tukaba yagerageje ababikina bose muri rusange baragerageza big up sana. Turafise n'abigeme ntamwe abigeme ndabazi abigeme bakina filme z'ikirundi ndabazi uwa mbere wemera mu bigeme ninde? Sanita Sandi nagatangara ndo w'Imana. Uwa kabiri nkuko navuze bwa mbere mu bahungu ko ari bose muri rusange n'abandi bose rero baca muri rusange barashoboye kandi babikora bien. None muri abo bantu mu bigeme batatu bakina filme neza mu Burundi Fanny Lavine arimwo kuri wewe apari wawe mu bigeme batatu bakina neza mu Burundi Fanny Lavine arimwo? Mimi Mireille arimwo sinavuze ko ari bose muri rusange hamwe. Kado arimwo amuzi Kado? Yego kimeze neza sha nabana mu Burundi bariko baharanira iterambere ry'ireresi mu Burundi ni is okay. Yego cyane. Reka ngerageze ncishe ku mayange ni iki kintu warifuza ko twogenda tuyazi ariko tutaciye ku mayange ni iki kintu wifuza ko abarundi bamenya kuri wewe batari bazi? Utarakinyishura ndifuza kumenya iyo uri muhira sheri wawe ari hanze muri Canada sivyo? Sheri wanje ari ku mutima. Ego ariko aba muri Canada. Sheri wanje aba mu mutima. Wiyumva gute? Singomba ko tumenye carico. Wiyumva gute kubona uri umwe mu bantu bakina filme mani ufise umudemu mwiza ari muri Canada man urazi ko ari bendi bicaye ngaha anye usanga twarakubiswe vya danger ariko your girlfriend ari muri Canada man. Kugira umudemu ntibisigura ngo aha igihugu kanaka arimwo ahubwo uwo ari we wese mu vyumva kumwe igihugu cyose yoba arimwo canke quartier yose yoba arimwo iwawe abari igihugu gikomeye cyane canke abari quartier ikomeye cyane kuko dufate ukundana n'umukobwa dufate aba nko mu hariya hirya mu minyaganyaga mu buterere kwa Balvin Smith. Nkunda kuvuga namakosa kuvuga amazina y'amakartier tuvuge nyene ahantu haciriritse quartier zitaratera imbere nk'akarorero ugasanga ufise umukobwa aba mu izo quartier mukundana bivanye nuko wewe umwemera umukunda ntawo kuzanira uba Amerika ngo abari wemera gusumba ujya wiwawe aba muri ya quartier iciriritse wewe hagaciro ujya wiwawe kandi ijya quartier abamuyibona ko iteye imbere gusumba imwe ya Amerika so umutima w'umuntu unezerezwa n'ikintu wishimiye wonyene ubwawo. Ariko waramukunda Fanny Lavine mutaravana je narigeze kumenya ayo makuru ati wewe kuri Fanny Lavine bari gufuma bakwica wa mugabo we nta muntu twankana abantu bose ku isi ni bamwe kandi ni ngombwa bakundane ariko ngo nta mukobwa numwe mwari bwakundane urukundo wereka nka Fanny nko guherekana Fanny Lavine mutaravana yagutumye wewe nari kumenga iryo zina guma ari ryo hagarara ko cyane. Qu'est-ce qu'il y a dans la boîte? Il y a quoi dans la boîte? Mbombo quoi? Bavuga iki? Qu'est-ce qu'il y a dans la boîte? Guys nababwiye ati ni vibe after vibe kigeno curo munsi nabazaniye ex wa Fanny Lavine. Barasohokanye igihe kirekire kimara umwaka waraheze mukundana na Fanny Lavine. Bon. Bye bye. Ikiganiro ni gihera arindira yaya akabazo ka nyuma. Uraberewe cyane ndifuza kumenya iyo shenete bariko barayiraba hajya muri video bayiravye umwanya munini. Iyo shenete ndakeneye si shenete yonyene isaha kandi byose birasa isa ni shenete isa n'amabage wambaye ndifuza kudeta duhere ku shenete nangahe. Ibintu nk'ivyo vyava bibubwiyemezi iyo icyo umuntu cyose yambaye bon je shenete kenshi ndayambara kubera mbika amafaranga kuko ndashaka kuba ndahantu gasangana hari ikintu cabaye sifite amafaranga hafi ndashaka gusiga ya shenete hama nkagaruka kuyigombora so niyo mpamvu ndayambara nta kindi kuko mba mbitse amafaranga ariko nizere ko utari munsi ya 300,000 400,000. Oya naho rayidegrase quand même. Okay. Ndayihaye make iri muri 800,000. Oya ni nka 2 millions. 2 millions. Abadukurikirana muvuga ngo bakinyi bakina amafilme mu Burundi ngo barakenye. Guys nukuri kw'Imana no mu G yambaye shenete ya 2 millions uva ngaho ncoreye.
oya nituvana ngaha nyene urancorera imbere ya kamera abadukurikirana barazi ko kapitene nikeneyesha je ndakenye ncorera muzee ibage oya si menshi izi bage baraziza amabeye imwe ni true asamira imwe guys yambaye bag ya true asamira kapitene nambaye igikomo cha 5000 hajyanye mu butere ni mu butere hari mukamenge imwe cameraman barayibona zombi barayibona asante sara rero teka tugire kwisaha nta isaha irazimbutse sha reka ko kugumugira ibi bintu ntavyo nkunda nivyo bwiyemezi uyu kapitene muze murambabarira jewe ivyambaza kazimana amaze kuvuga ibikenewe ariko Fanny lavine waramukunda cyane gusumba abandi bakobwa muje kuri YouTube yanje mugire subscribe kuko birababaje gusanga mwaravye igikorwa ntimugire subscribe na ama YouTube yanje ni mashasha novuga ko jatagiye kinini geze nkoresheje ama YouTube bivanye nuko kuva mu ntango namaze igihe kinini cyane nkora ibikorwa bigenda ku ma YouTube atandukanye so YouTube zanje ni shasha live hot kubifuza kuzakurikirana ibikorwa byanje ikintangaza nuko mpura n'abafana benshi ngo filime zawe ngo twarabuze aho tuziraba ngo turazikunda kandi YouTube bayibona ntibajeyo kubiraba twasoye filime shasha umunsi mubi by live hot kuri YouTube mugende muyirabe hama vuba cyane tubaha ibindi bikorwa thank you so much guys ladies and gentlemen ndagushimire cyane ndagushimire happy live Kazwa TV, we run the world. The solution of all trees.